Labangso nangtum ladak kevang ke, ning arongpik ma? Anke lason la KYF kevang ke komantu ningkan si kevang nangli dak nangkelangdun ching ma, penang first nang ma mate aphrang ta vangbomlo? Aphrang kevang bomlo. Donmarli atum, non nang konat to nang ijak pon ini Dipen Sing Ingti Vlogs lapen. Anke hala ne do. Inut rapper do, netum along amen athan there ji, nangpeklang klere ji. Ne arji mi um jadi, netum ning dokdetji amat. Non lomso aphi si peklang pala dak helicopter do, hala helicopter kardom adim mate dak pensi kapangjar jar adim an langdamji pu alam lo. Donmarli atum, non nang kedang si dami. Nanglangdun mo mandak ke. Donmarli atum, komatsi mo pen apu rapper pu ma, nangpeklang po dei, donmarli atum. Yo, donmarli atum, lahelo. Bong lo. Chethan nang korte. Neli men ke Phankri pulo, lapen full name nangthan delo he. Lapen neli ke inut BS Cypher BSC pu YouTube channel along dei, inut vocals lo. Nanglitum ta arjun te arjun lo chok. Lalo. Dei. Hello. Non akimi nangklangpo, non chiklo jonni aphi lote dei. Akimi nangklangpo aram pare mo neng ke festival aphanta alun doji. Nangtum chahong. Dei, kardom. Laso donmarli atum. Lapen la channel along akimi la do, subscribe nangpo dei. Subscribe ke lake do lake. Lapen pu korte atum YouTube channel link mate I button ta vangji, I button nangtum ber ingon, kalite link description along pikot po nangtum. Link description along si mon, lapen nangtum subscribe pidam ige donmarli atum. Lapen atum ke monetize long dap. Lahan ke share pinangpo dei. Share. Nehan le nangpali ra chok, nehan le share ra chok. Asta ke share nangklang nangpo. Ya, la, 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 la. Dei. Tangte hadak helipad along adim an kepale abang le nanglang, donmarli atum te. Yo. Hey guys, yo, donmarli atum nanglangtha. Lapu ahin ke helipad athai lo. Sitame non ke cho lapu ahin abang ke. Koson lo. Lake. Muthengpi, yo. Kardom Karbi Anglong and welcome back to my YouTube channel. Donmarli atum, nang Nothengpi si nanglanglo. Nanglanglo sitame dei arlo longle bon, bon ke angtan si do helo kali bade yo. Chini lo pen pale lela. Nang sur te dan pale pon, donmarli atum. Non abang ke dei Nothengpi along ke kadokave tame dopik an donmarli atum. Bon ke chini apa. Pen arlo si dopik an. Hala pen dak ke dei double side lo donmarli atum dei. Single lo tame kom, couple kom lo. Single zindabad. Mane phone nang call ham yo ni bang phone. Si donmarli la, lahenlo Nothengpi lo, nangke ajo mati puan video abang clear avedetlo. Lapen dak abang ke mohor kachinep atum ke puan si kelang atum abang ke dopik lo yo, chington, banje chington roi lo. Anseta kelang nam adim abang ke lang nam longle, arlo longle yo non abang ke. Oh, adar adar kedam long seta arlo longle. Oh, kepalang me yo, yo donmarli atum yo. Ke Dipen Sing Ingti Vlogs, vlogs name vlogs semar bomlo. Lapen ne sitame semar bomlo. Yo, dei tangte. Abang ke helipad along si dolo seta helicopter abang ini ihum ta theklongle. Helicopter abang mantu tong kevanji ne, mantu tong kepangjar kecheng ne. Non abang ke helicopter ta avelang. Lapen kelang atum amuluk phai tame non abang ke avelang, komsom lang. Yo. Inut pahini an cholang donmarli atum. Lahenlo yo, arni ta keso drone avedet apot. Kabar avedet apot donmarli atum. Yo, donmarli atum, lake. Donmarli atum, non abang ke dei. Ada helipad isi lo. Lapen helipad isi abang ke. Lapulo helipad isi abang. Kadokave kethom do pangrumpet donmarli atum. Kadokave pangrumpet ke kethom do. Pining abang ke amat ana helicopter abang non abang ke isi do theklang, ihum theklang. Penap lom si cheng thai. Labang information long tame melang donmarli atum. Sitame si dui pulote theklang po, angsong nangjar pur po ke ba. Si donmarli atum tangte nanglang tu bom next scene abang le. Mohor chinep bom. Relationship phante, jirlang junrong sime, athe jorlang ke nangchebohong he. Lasi korpine ke, nangphan nangpar mate, chori rolo jorlang abong kithe. Na, na, ne na, ne na. mohor un-an ke chinep kang lo tum te yo. Anon ke yo, nangpaklangpo pu langteng. Oh yo. Langmepik an normal atum. Oh, ke pu. Hala ta arlo abang arje keme atum sai dilo kedo yo. Ke pu ta pu abang mohor chinep bom. Arje me atum yo. Labang YouTuber. An hala ta YouTuber. Vocalist na kade, vocalist. Hala, hala, vocalist la ta singer so na yo. Lun non ke lun pibomlo. Hello guys, non nang kedi, netum chau chui pe alam non mane. Asapso, ese man mejalo patumi ning, aning ve gari pen kevang hotang di, kevang apor abang lun, excess nang lun le mane di, mese abang man mejalo donmarli atum di. Laso donmarli atum non abang kedi, netum chau chui pe alam lo. Chau ni chui hotel along ta yo. Mane amen nangpaklangpo donmarli atum di. Lahenlo donmarli atum, netum dak chau kechui abang ke fast food, Bahadur Kitchen. Daksi netum abang ke non chau chui pe alam non. So अभी मैं मेरा दो ब्रदर में उधर पे सिंग इमर्जिंग स्टेज पे चला गया था और अभी दो ब्रदर में पीछे में रहता है। So donmarli atum nanglangdun thupo mo, next scene abang kopisi nangpaklang ponji ma. Hala pu abang ke Churano Boha lo, lapen hala abang ke Samson Ingti, Hongjai lo. Lapen pu labang ke Labangso nangtum ladak kevang ke, ning arongpik ma? Anke lason la KYF kevang ke komantu ningkan si kevang nangli dak nanglangdun ching ma, penang first nang ma mate aphrang ta vangbomlo? Aphrang ta vangbomlo. Aphrang pen non ko-an lo chela? Phini. झूठ बोल के। Lain abang donmarli atum la artist village mane la dak competition mate participate do ma kedo aboha anatthu henlo. Pu abang ke Langchinglu henlo donmarli atum. Nang abang ke Langching ta atum nanglo. Jangja ave lagi. Ke di donmarli atum. Chamtang ma chite chite lo. Jangja kedo yo nanglang ite, stam paklang chelo. Macho jangja. Neke jangja ave. Jangja ave. Jangja ave ang selo dak. Jangja ave ang selo hai ni. Yo, lata jangja ave lengta lengta. Jangroi, jangroi. Non abang ke donmarli atum Sing Mirjeng chetai along nanglelo ahongjai, dak Sing Mirjeng ahongjai lo. Donmarli atum non abang ke, kan, abo tala le nang ti. Laso donmarli atum labangso vlogs abang la-anchot lo, lasi laso apor dolang pute, kaprek a vlogs kami nangpamji. Lasi tangte labangso vlogs abang la-anchot lo.